éditions Objet Inanimé. Et c'est un texte d'Alphonse de Lamartine qui s'appelle Milly ou la terre natale. Photo, sentier rapide, fontaine où les pasteurs, accroupis tour à tour, attendaient goutte à goutte une eau rare et limpide, et leur urne à la main s'entretenaient du jour. Chaumière où du foyer étincelait la flamme, toi que le pèlerin aimait avoir fumé, objet inanimé, avez-vous donc une âme qui s'attache à notre âme et la force d'aimer? J'ai vu des cieux d'azur, où la nuit est sans voile, dorés jusqu'au matin sous les pieds des étoiles, arrondir sur mon front comme un arc infini, leur dôme de cristal qu'aucun vent n'interdit. J'ai vu des monts voilés de citron et d'olive, réfléchir dans les eaux leur ombre fugitive, et dans les prévalons au souffle du zéphyr, bercer sur les pieds mûrs le cep prêt à mûrir. Sur des bords où les mers ont à peine un murmure, j'ai vu des flots brillants et onduleuses ceintures, pressés et relâchés dans l'azur de ces plis, de leurs capes dentelées les contours assouplis, s'étendre dans le golfe en nappe de lumière. Mais il est sur la terre une montagne aride, qui ne porte en ses flancs ni bois ni flot limpide, dont par l'effort des ans l'humble sommet miné, et sous son propre poids, jour par jour incliné, dépouillé de son sol fuyant dans les ravines, garde à peine un buis sec qui montre ses racines, et se couvre partout de rocs prêts à crouler. Lieu que ni le doux bruit des eaux pendant l'été, ni le frémissement du feuillage agité, ni l'hymne aérien du rossignol qui veille, ne rappelle au cœur, n'enchante pour l'oreille. Il est dans ces déserts un toit rustique et sombre, que la montagne seule abrite de son ombre, et dont les murs, battus par la pluie et les vents, portent leur rage écrit sous la mousse des ans. Rien n'y console l'œil de sa prison stérile, ni les dômes dorés d'une superbe ville, ni le chemin poudreux, ni le fleuve lointain, ni les toits blanchissants aux clartés du matin. Enfin un sol sans ombre, et des cieux sans couleur, et des vallons sans ondes, et c'est là qu'est mon cœur. Ce sont là les séjours, les sites, les rivages, dont mon âme attendrie évoque les images, et dont pendant les nuits, mes songes les plus beaux, pour enchanter mes yeux, composent leurs tableaux. Tout m'y parle une langue aux intimes accents, dont les mots entendus dans l'âme et dans les sens sont des bruits, des parfums, des foudres, des orages, des rochers, des torrents, et ces douces images, et ces vieux souvenirs dormant au fond de nous, qu'ainsi nous conserve et qui nous rend plus doux. Là, mon cœur en tout lieu se retrouve lui-même. Tout s'y souvient de moi, tout m'y connaît, tout m'aime. Mon œil trouve un ami dans tout cet horizon. Chaque arbre a son histoire et chaque pierre un nom. Ce site où la pensée a rattaché sa trame, ces lieux encore tout pleins des fastes de notre âme, sont aussi grands pour nous que ces champs du destin, où naquit ou tomba quelque empire incertain. Rien n'est vil, rien n'est grand, l'âme en est la mesure. Un cœur palpite au nom de quelque humble masure, et sous les monuments des héros et des dieux, le pasteur passe et siffle en détournant les yeux. Voilà le banc rustique où s'asseyait mon père, la salle où résonnait sa voix mâle et sévère, quand les pasteurs assis sur leur socle renversé lui comptaient les sillons par chaque heure tracée, ou qu'encore palpitant des scènes de sa gloire, de l'échafaud des rois il nous disait l'histoire, et plein du grand combat qu'il avait combattu, en racontant sa vie, enseignait la vertu. Voilà la place vide où ma mère, à toute heure, au plus léger soupir sortait de sa demeure, et nous faisant porter, où la laine ou le pain revêtait l'indigence ou nourrissait la faim. Voilà les toits de chaume où sa main attentive versait sur la blessure, ou le miel, ou l'olive. Tout est encore debout,
tout renaît à sa place. De nos pas sur le sable, on suit encore la trace. Rien ne manque à ces lieux qu'un cœur pour en jouir, mais hélas, leur baisse et va s'évanouir. Ah, si le nombre écrit sous l'œil des destinées, jusqu'aux cheveux blanchis prolonge mes années, puissais-je, heureux vieillard, y voir baisser mes jours, parmi ces monuments de mes simples amours. Et quand ces toits bénis et ces tristes décombres ne seront plus pour moi peuplés que par des ombres, y retrouver au moins dans les noms, dans les lieux, tant d'être adorés disparus de mes yeux. Et vous, qui survivrez à ma cendre glacée, si vous voulez charmer ma dernière pensée, un jour, élevez-moi. Non, ne m'élevez rien. Étendez sur ma tête un lit d'herbe des champs. Et quand du jour sans soir, la première étincelle viendra m'y réveiller pour l'aurore éternelle, en ouvrant mes regards, je reverrai des lieux, adorés de mon cœur et connus de mes yeux. Les pierres du hameau, le clocher, la montagne, le lit sec du torrent et l'aride campagne. Et rassemblant de l'œil tous les êtres chéris, dont l'ombre près de moi dormait sous ces débris, avec des sœurs, un père et l'âme d'une mère, ne laissant plus de cendre en déco à la terre, comme le passager qui des vagues descend, jette encore au navire un œil reconnaissant. Nos voix diront ensemble à ces lieux pleins de charme, l'adieu, le seul adieu qui n'aura point de larmes. Bravo.